Anhte ni Facebook hpe hpaw ga, ndai mi jut kaw e sa ga, ndai page nga kaw e sa ga, ndai kaw e ngai gaw page 13 nga na, 13 hte ting shi dai hku tan da rai nga ai. Ndai hkying ten hta page nnan gara hku galaw ai nga tsun dan na hku re. Ya ndai kaw i mu create nga apawng icon dai kaw e kahtawk dat u. Ndai kaw e anhte ni gaw get start nga kaw e sa ga. Ndai gaw name nga kaw e, tinang na, tinang galaw mayu ai mying bang u. Ya ngai gaw ndai M King ngu jaw dat sai. Ndai gaw ngai na anu pinya name rai nga ai. Ngai mahkawn nnan ni mara sai nga jang, ya galaw ndai page hta e ngai mara na rai nga ai. Ndai next nga hpe tip na. Ok, ndai gaw hpan mali nga ai. Shi default hku na jaw da ai dai hpan ngai personal blog, product service, ndai health, beauty, shopping, retail nga. Ndai hpan mali n ra ai jang, ndai search nga tam ai sara kaw e anhte ni mai tam ai. Ya ngai gaw, mahkawn MP3 ni, MP4 ni, ngai na mahkawn nnan ni mara ai galaw mayu re majaw, ndai music video ngu ngai lata dat sai. Ndai next nga hpe e tip sa na. Ndai kaw e, tinang na website mai ka bang ai. Ngai gaw website e n galaw da majaw, ndai I don't have a website nga kaw e aman chit jaw ga. Dai hku ngut sai yang, ndai next nga hpe bai tip ga. Ok, ndai kaw e ngai cover photo ni ma ye n galaw da shi ai, dai majaw, ngai ndai done nga hpe a tip sa na. Ndai kaw e shi jaw sai. Ndai next nga hpe a tip na. Shi tsun ai ndai profile ni, cover picture ni, bang na ni, dai ye n bang ai ngai gaw, ndai hpe indi skip hte shalai kau na. Ndai kaw e, ndai npu kaw yu ga yang gaw, masum hte rai tan na ra, ndai yaw. Ndai kaw e tinang galaw mayu mai galaw. Ndai invite friend nga gaw, friend hpe hpek e rai nga ai. Law law se ngai ye n hpek ai. Ya ndai gaw post nnan ra na yang create post nga gaw di yang nga. Ya ngai hpa n galaw shi ai, dan yang back key hte pru sai. Ndai gaw e, tinang galaw dat ai page gara kaw du taw nga tam ga yang, ndai npu kaw e rai taw, o, M King nga lu wa sai hku re. Ok, anhte na ndai pru ai shara hte bai pru sai. Ya ndai kaw e yu ga yang e, tinang na phone hta e, ding rai page manager nga hpe e, ndai tinang na Google Play Store application hta e, anhte ni gaw n lu ai rai yang, ndai kaw e, PAGE, Facebook Page Manager ngu tam na me anhte ni download galaw da u. Dai ngai na pyi update hpyi taw sai, n galaw hpung pyi ma ai. Ya ndai Page Manager hpe ngai hpaw dat sai. Hpaw dat sai yang e, ndai kaw ngai galaw da page ni rai nga ndai ta kaw sa jang e, ngai nga nga ngai na page ni kra wa ra. Kra wa jang e, ya nnan galaw dat ai, ndai M King nga gaw, ye n mu taw refresh galaw ra, dan yang kra wa sai dai. M King nga ndai ntsa kaw wa du taw sai. M King nga hpe hpaw dat ga. Hpaw dat jang e, ndai kaw yu ga yang de, zero friend rai taw ai. Ok. Hpa n ra shi ai. Ndai M King nga gaw ngai na, ndai mahkawn nnan ni shapraw jang ngai lang na mying rai nga ai. Ok, ndai page hta e manaw manang ni ngai hte friend byin mayu ai rai yang, like ni, follow ni, comment ni mai jaw ai hku rai nga ai. Ya ndai kaw e manaw manang shi ngai hpe e like jaw ai rai yang, nang kaw e shi 100 like jaw ai rai yang, 100 ngai hte friend byin na hku re.